E toi whaafelo I atu Talafola Radio Samoa le nei fo I tae au alo maia o tala o le asatofi. Wa maua leo leo le tino maliu I le vai Henderson Valley Park ki au kilani I Sisifo. O le aso lua lea na lolo vai ai le ai tua au kilani ma ripoti ai le tau sa I lia o le tamai le aso lava lea. O le toa tele o a ingana wha amalo sia o na anga I ese mawhale ona ua le o toe saunga le mui lo longa wha apea ma awala na tāpunia. O le ana wha awau so esu e ngā leo leo I le asona nafi ma maua I le tamai le awauli. E lo iei ni masar salonga I le tino maliu wa maua le taimi nei, ma ua tālia so esu e ngolo o whaia I lona tino maliu. Ua wala au mai fale mai au kilani, ua mo o mia le fesoa soani I nisi tausi mai wha au popo, se I fesoa soani I le ICU po o potu ti ngā ina. O le wha au popo peo tangata ma mai il COVID au ina atu I mau tangase o se ngā luenga tele mo fale mai ma lato au nanga. O le e tolus furulua tangata wha amaonia wa mau il COVID o lo o tau fia I fale mai au kilani. Ma o le toa walu o lo I potu ti ngā ina, ma le isi toa tolu o lo o wha moe moe I masini wha manava. Pea ma le tolu se fulu tausi mai na mo o miei au kilani ina o pepesid COVID. E se ai le isi tolu se fulu na wha atalo sanga o lo o mo o miei tutono no fuanga wha anofo esea. Saunoanga le so upo le wha la potonga tausi mai Kate Weston I tala le Herald. Ai ele I toe maua tātou I le COVID. O le alava sa to angao ngao le au whai ngā luenga. Ma ele to atele tausi mai e mawhaiona ngā lulua I no fuanga nei o iei tangata o wha amaonia ua maua le wha mai. O tausi mai o lo mo o mia o kilani mo tangata ua maua le Delta, ele ngatau I latou nei e tatau na iei pea I taimi uma. Tō fule tausi mai ma le tangata ua maua le COVID. Ai wha pei foi e le mawhaiona au I nātu ngase I potu ti ngā ina e au noa ma le iai o se tausi mai. Ua amata se tema, ma sa wai ma le amatanga fau mo fale tusi uma ale Auckland Council. Amata mai le asona nafi o lea ua wha le au ngā ina uma sala mo tusi wa ova aso, ma o lea wha ai unga na pasi e councillors I le Masino uni. E silia ma le 5 se lau afe tāla ai tāla fo I latou na tuwai o na toe wha afo I tusi al fale tusi. Ma o le maualunga lava o le sala le tangata I to atasi wa wha mangalo nei, tolu se lau se fulu iwa tāla ma le iwa se fulu sene. E ui ele o mawhai o nā siasi tangata au kilani fale tusi le taimi nei ona o tapu, ai itala al pūlenga pe ona muli mauele staff, o le wha mangalo wha asalanga tupe o se awanoa wa ave e se ai leisi pāpui pui, mai le wha o ngā ina o fale tusi. E pau wha asalanga tupe wa wha mangalo masolo I esea, o tutongi nei o tusi wa ova aso po overdue returns, a o isi uma wha asalanga tupe o lo o tu maupea. O leo watu e amata wha o ngale Bluetooth lea e o wha atasi ma le COVID Tracer app a New Zealand. Lua vai aso lena malo lo le Bluetooth e tu sa matala mai le soifua malo loina ma e te le lava mafua anga. Ele I mawhai e le tekonolosi o lo sama le Bluetooth o na ilo le lamati o le pepesi tua I le community. Ato ai ma le to ai titi o tangata lato te wha o ngaina. O le Bluetooth fo o se wha upoponga na whai e fesoa soani I le tracing app a e le sui tūlanga. O lea na whesiringi e le so upo le COVID le National Chris Bishop, wha apele ta ita I le ACT po le Act David Seymour, le mafua anga o le leto e olo le Bluetooth, o lo o whai mea wha atasi ma le Tracer app. I se tali le minstall COVID Chris Hipkins I le mauta na nafi, o lo o so esu e umalava wha amaunga maua mai le Bluetooth, wha apele tracing app masa ili ai. Po o le whea wha amoemoeina wha amtalanga o lo mawai, wha atatawi cases I tua I le community. Fōlinga mai ai o leana tau fia tonu lava le Bluetooth I le taimina amata whaia mai ai tāpua New Zealand atoa. Mā tala wha ai ul nei tae au? Ua whesilingia nei siaki o lo o whaia I malaiwa alele. I le toi sawa le tala o lea fo iwa toi whai malanga le isi tamititi a o ngai au noa ma se whaatangana. O le watu ina atu leo leo le pepa o whaatalanga I lea tamititi a onga na lele mai au kilani a ngai Wellington I le aso sa. A o lea e whaasa I lalo o tapu le lapta inga vaenga whaa. O la son nafi na awina toi talafou le isi tamititi a onga na lele atu fo I au kilani a ngai Dunedin. Ua le fia ma le minstall COVID Chris Hipkins I le soli o tū la fono o lo iai ai maise o siaki sa tatau lava o na whaia sau no le minstall sa tatau lava na mawele malai wa alele ai ele I o ila ua nei le wa alele. Ele I mawhaiona wha manino mai Hipkins le wha atau tainga o siaki malai wa alele o lo iai nei. Tala nao le tae au, manuia le nei aso.